Iar lo kōn kwe ij maroñ, kōn kwe ij maroñ, kōn kwe ri mej rej mour, kōn kwe bubwe ej aṃ, kōn kwe ij bōk anjọ, kōn kwe bubwe, kwe Anem ko. O Anem ko, Anem ko ilo Anij. Anem ko ilo aer. O Anem ko ilo mour ippaṃ. Anem ko ilo mour ippaṃ. Anem ko, Anem ko, Anem ko ilo Anij. Anem ko ilo aer. Anem ko ilo mour ippaṃ. Anem ko ilo mour ippaṃ. Anem ko, Anem ko. Nejin ad kanemkwōj. Nejin ad kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Nejin ad kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Nejin ad kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Anemkwōj. Anem, jeḷā bwe ear kanemkwōj. O, ijeḷā bwe ear kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. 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 Ilo Anij. Anemkwōj ilo aer. Anemkwōj ilo mour ippaṃ. Anemkwōj ilo mour ippaṃ. Anemkwōj. Anemkwōj. Anemkwōj ilo Anij. O, anemkwōj ilo aer. Anemkwōj ilo mour ippaṃ. Anemkwōj ilo mour ippaṃ. Anemkwōj. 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 Ijeḷā bwe ear kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kanemkwōj. Ña ri anemkwōj. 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 Kwōj Anij ej mālejjoñ. Aiboojoj an Jemed ej kabwilōñ. Ej ḷọk im bōk nōbar ñan kwe im nōbar. Aiboojoj an Anij. Aiboojoj an Anij. Aiboojoj an Anij ej mālejjoñ. Aiboojoj an Jemed ej kabwilōñ. Ej ḷọk im bōk nōbar ñan kwe im nōbar. Aiboojoj an Anij Emmanuel. ippān, O Anij ippān. Ri-lọmọọr eo aō, āt eo etal, ej Immanuel. Ḷañe ear jab kwe Irooj, ḷañe ear jab kwe, bwe eo kwōj letok ṃōk, bwe eo kwōj aō kajoor. Ḷañe ear jab kwe Irooj, ḷañe ear jab kwe, bwe eo kwōj letok ṃōk, bwe eo kwōj aō kajoor. Ijo kōn eo ij Kōṃṃan jen kautiej Irooj. O Irooj im Kiiñ, eutiej tata. Hallelujah. Jisōs ij iọkwe eok. Jisōs ij kautiej eok. Jen liñkōn ba, jen kotak pein ijin ippān ilo ad kautiej Anij. Bwe in nebar eok, bwe in kabuñ ñan eok. O Irooj ij kiiñ, eutiej tata. Irooj im Kiiñ. Irooj im Kiiñ, eutiej tata. Eṃṃool jar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O, ij wūjlet ewōj aolep ñan eok. Ṃool men in joortak. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Jen kautiej eṃṃan Jisōs. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Wūjlet ewōj aolep ñan eok. Ṃool men in joortak. Ekwōjarjar etaṃ Irooj, bar juon ippān doon. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Eutiej. Eutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wūjlet ewōj aolep ñan eok. Ṃool men in joortak in eok. Hallelujah. Ñe kwaar kobatok ilo jota in rainin im ewōr kwōj eñjake nañinmej ilo ānbwinnim, kajjitōk ippān rikaki ro bwe ren wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantak ñe kwōj aikuj jar. Aolep ro rej nañinmej, ak ñe kwōkōṇaan represent juon eo me ej nañinmej ilo kapijuknen, kwōkōṇaan jutak ijin ṃaan, represent e ilo an pād ilo nañinmej. Kajjitōk ippān rikaki rein. Hallelujah. Jouj im jar ippān armej rein. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Kwe Anij. Kwe Eḷap bar juon ri-kōmour āinwōt Anij. Kajjitōk bwe jouj im jibwe pein doon. Kajjitōk ippān rikaki Simon ñe emaroñ itok. Kajjitōk ippān armej eo kwōj jab jeḷā etan, kajjitōk ippān etan. Ta ko kwōj kōṇaan bwe jen jar ippaṃ kake. Jouj im jiṃor jar kōn doon. Rikaki Simon, wōnṃaanḷọk wōt. Ej pād ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Kōmij kūr ñan eok ilo ejjeḷọk kajoor im ejjeḷọk maroñ. Kōmij kajjitōk bwe Anij kwōn kake ilo jabdewōt wāween ro im rej pād ilo nañinmej bwe kwōn kemour er. Ro im rej pād ilo aikuj bwe kwōn kake ñan er aikuj ko aer. Ro im rej aikuj jabdewōt wāween, Irooj Anij, kwōnaaj kaalikkar ñan er bwe kwōj juon Anij ebar ejjeḷọk ijellọkūṃ. Koṃṃool kōnke eñin Anij eo ej Anij in men otemjej. Anij eo ej an lañ im laḷ im men otemjej rej pād ilowaan. Kōmij kautiej eok ilo jọteen rainin kōnke eñin Anij eo kōmij kōṇaan kabuñ ñan e, eo me ej jiroñ kōm ilo naan kein bwe kōmij jab bar kabuñ ñan juon anij ijellọkun. Irooj, jọteen rainin kōmij errā ippān doon. Kōmij kokobaik aolep men in aikuj kein aṃ ilo juon wōt bōran im akweḷap ñan eok ilo jọteen rainin. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Hallelujah. Amen and amen. Amen, amen. Ij tōmak jouj im jej aikuj jar kōn rikaki ro ad. Amen. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Pina ñe emaroñ itok im tōl kōj. Jar kōn rikaki ro ad. Rikaki Dan im rikaki Pete ilo aerro travel. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Jar ijo kwōj pād ie, come on. Aet Irooj Jisōs. Irooj, ña ij jar Irooj, jabdewōt flight ko renaaj catch Irooj. Hallelujah, Jisōs. Kōjparok er Irooj. Jorrāān Irooj, jipañ er Irooj. O, kattoḷọk jorrāān jān iaḷ in aerro Irooj. Pād ippāer Irooj, im ajri rein nejierro Irooj. Ilo aerro ettoḷọk jān er Irooj, im ajri rein jibwierro. O, Anij, kōmij jar kōn rikaki rein aṃ Irooj. Koṃṃool Irooj, kōn ri tōl rein aṃ Irooj. Oror er Irooj. Pād ippāer Irooj. Ij jar Irooj bwe jabdewōt eo enaaj pād iturin er Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe en ettoḷọk nañinmej in Irooj, en jab pād ippāer Irooj. Kōmij jar Irooj bwe inaaj jibadekḷọk Irooj im roñjake naan eo aṃ ilo am pojak in kōnono ñan eklejia kein Irooj. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, pād ippāer Irooj, kattoḷọk nañinmej, kake ñan er Irooj ilo jabdewōt aikuj Irooj. Kōmij jar Irooj ilo am tile wa kein waerro Irooj, ña ij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Kōpeḷḷọk mejān Irooj im leḷọk ñan flight attendant rein Irooj, im rein rej jerbal Irooj, jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ ilo aer serve im pilot rein Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj, im rein rej travel ilo rainin Irooj ilo aer jibadekḷọk Maui, kōmij jar Irooj bwe kwōn jepar er jān men in jorrāān. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj ilo am jab likjab ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jouj im iọkiọkwe doon, itoitak im iọkiọkwe doon ilo rainin. Hallelujah, Jesus. Armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn an kar letok Nejin Jisōs. kautiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kōlletok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im nōbar, al im nōbar, al im nōbar, al im nōbar. O ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Hallelujah, hallelujah. Reiwōj ñan armej eo iturūṃ im ba kwōjeraaṃṃan. Amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ewōr jete epojak in leḷọk ilo rainin? Ewōr jete epojak in leḷọk ilo rainin? Amen. Hallelujah. Kajjitōk ippān doon kōjro maroñ ālōkḷọk Baibōḷ eo arro ñan 2 Korint, 9 jebta im 10 eoon. 2 Korint, 9 jebta im 10 eoon, inaaj wōnṃaanḷọk im riit ñan kōjro ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im pukote, ej ba, innām Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeer im bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji, im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek, bwe jān ami eṃṃool enaaj waḷọk juon ṃadbōd eḷap. Amen. Leḷọk ilo eṃṃool, ro jeiū im jatū. Ejjab leḷọk kōn ke rej leḷọk. Ejjab leḷọk kōn ke rej ba kwōn leḷọk. Ak leḷọk ilo eṃṃool. Amen. Aolep ren ba leḷọk ilo eṃṃool. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im bar riiti tok bar juon alen, ej ba innām Anij eo ej leḷọk ine. Wōn eo ej leḷọk? Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeer. Wōn ro rej ri jeer? Kōjro ej ri jeer. Amen. Im bread ñan ṃōñā. Enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji, im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek. Anij eo enaaj kōṃṃan bwe ren eddek. Amen. Kōṃṃan bwe ren eddek. Enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji, im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek. Bwe jān ami eṃṃool enaaj waḷọk juon ṃadṃōd eḷap. Ewōr jete epojak ñan ṃadṃōd in eḷap? Amen. Ewōr juon ṃadṃōd ej pād iṃaan ñan kōjwōj ro jeiū im jatū. Im ilo arro leḷọk ilo eṃṃool jān būruōrro, kōjro ej leḷọk ilo eṃṃool. Im Anij epojak in letok ñan kōjro juon ṃadṃōd eo eḷap. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Kajjitōk ippān rikaki Jien ñe emaroñ itok im jar kōn aolepen men in leḷọk kein ad. O, joḷọk bōd. Ñe kwōpojak in leḷọk, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Ñe kwōpojak, ñe kwaikuj juon aṃ envelope. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn armej rein, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein Irooj Anij. Kar baj aṃ wōt ak kōmij lewōj kōn ke kōmij kwaḷọk am iọkwe eok Irooj Anij. Irooj Anij, jar kōn armej rein pā kein rej pojak in lewōj. Ro rejjab maroñ Irooj Anij, barāinwōt rein rej pojak in lewōj, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan aṃ im kwōj kōnono kake Irooj Anij. Āindein ña ij jar im aje waj kōm kajjojo. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Amen. Jen leḷọk. Jesus. Hallelujah. Ewōr jet ej iọkwe Jisōs? Amen. Ewōr juon men imeḷọkḷọk in kōṃṃane ilo rainin. Inaaj kōtḷọk bwe announcement en wōnṃaanḷọk wōt. Announcement ñe kwō pojak, media, jouj im wōnṃaanḷọk. Iọkwe, koṃṃool kōn aṃ bar kobatok ñan King Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn an armej kajoor im wōn. Erkein men ko rej kōṃṃan ilo wiik in im kab allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃande ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Taije ej an kōrā ilo 6 jimattan jota. Ilo raan in Bōḷaide ej an young adult ilo 7 awa jota. Im Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimattan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. I want you to know that the prophetic word is not just released to you to give you information about your future, but the prophetic word is released to you to give you an impartation that will change you forever. No matter what is happening in your life, the eternal source of God is unchanging, always full, always available, and if you'll tap into it, you can bear fruit in any season. Don't think, "Oh, that's for someone else or some other time or some other generation." God said, "No, I have made you for this time." I believe this church is gonna carry nations. I believe this church is gonna carry revival. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ṇa etan Next Step. Āindein ñe ej to ad bar pād ijin ṃaan. Ijin ṃaan ejjab jabdewōt ak itok ñan ijin ṃaan. Amen. Ej juon jikin eo eṃōj an Anij kōjenolọk ñan rikaki ro ad. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj im utiej ilo rainin bwe rikaki rein ad remaroñ in wōnṃaanḷọk im kile bwe in wōnṃaanḷọk im kwaḷọk ñan kōj wōj ilowaan wiik in me rejjab pād ijin. Rej pād ilo Maui ilo iien kanaan in. Ñe jej maroñ jutak ippān doon ilo ad itok ñan naan eo an Anij. Hallelujah. Jouj im kōpeḷḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Epesōs 1 jebta. Epesōs 1 jebta 3 ñan 14 eoon. Ij tōmak juon naan eo enaaj lukkuun encourage kōjro ilo rainin. 1 jebta 3 ñan 14 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo imaroñ ke roñ amen. Jej maroñ ke riiti ippān doon. Epesōs 1 jebta 3 ñan 14 eoon. Mejje, jen kaṃṃoolol Anij Jemed ad. Ṃokta jān Hallelujah. Kajjitōk ippān music bwe en bar wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jouj jutak ijo kwōj pād ie im kile Anij. Kajjitōk ñe jouj maroñ kautiej Anij ijo jej pād ie. Jisōs koṃṃool. Hallelujah, Jisōs. O Jisōs. Kōṃṃan bwe en jab ña. Jouj en nōbar Anij. Ṃokta wōt jān ad wōnṃaanḷọk im roñjake naan eo an Anij. Ij kajjitōk ippaṃ kwōn kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Kile e kōn utiej eo an. Jisōs koṃṃool, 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 koṃṃool. Kōṃṃan bwe en jab armej men eo ej kōnono Irooj, ak en kwe eo kwōj kōnono ilo kōm. Nōbar ijo kwōj pād ie, come on. Lelōñḷọk kab eo aṃ ñan Anij. Jen lōñ ñan ṃaan. Karuwainene Jetōb Kwōjarjar ilo mour eo aṃ. Kōṃṃan bwe en eo ej operate ilo rainin, en jab kōjro. Bar juon ippān doon. O Anij, kōṃṃan bwe en kwe eo. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōṃṃan bwe en jab ña eo ña ij kōnono, ak kwe eo kwōj kōnono. Aje wōj kōm otemjej ilo am naaj bōk naan eo aṃ ilo rainin. Irooj, ña ij jar kōn juon eo ear deḷọñtok ilowaan ṃwiin im ej aikuji naan in aṃ, Irooj Jemām. Kōṃṃan bwe naan in aṃ en juon uno in kemour ñan armej in, Irooj Jisōs, ilo jota in rainin. Kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Jisōs ij jar im kaṃṃoolol. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Eṃṃan pād ilo awa eo an Anij. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, āinwōt ad jeḷā im meḷeḷe, ikōṇaan kile rikaki rein ad im kaṃṃoolol er kōn letok ijin bwe in maroñ in jutak iṃaan mejāmi wōj im kwaḷọk kōn naan in an Anij. Jutak ijin ṃaan ejjab, āinwōt aō kar ba, ejjab jabdewōt wōt armej. Eṃōj kōjenolọk ro me renaaj itok im jutak ijin ṃaan. Im eḷap aō utiej im kaṃṃoolol Anij kōn kile in aer. Kile rikaki rein ad, Pastor Yoji im kōrā in rikaki Tata. Erro me rej lale Springdale in. Im Pastor Tajen im Pastor Pete. Ro me rej lale kōjwōj ilo aolepen extension kein. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn rikaki rein ad? Eḷap aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij. Im barāinwōt kile Global, Doctor Morocco, ilo an lale aolepen extension kein an King Chapel, KC, ilo aolepen peḷaakin laḷ in. Im kōrā eo ippān Pastor Colleen, āinwōt aō kar ba. Rainin, Anij ear letok juon naan eo me ejjab kanooj ḷap, ejjab kanooj dik, ak juon naan eo me eṃṃan joñan ñan kōjro ilo rainin. Amen. Jen ba, kōj ri-jeraaṃṃan. Kōj ri-anemkwōj. Amen. Kwōj ke ṃōṇōṇō bwe kwe ri-anemkwōj? Kwōj ri-anemkwōj jān kaṃakoko an jerọwiwi. Kar ṃokta kōjro eḷak itok nañinmej in añūr. Ak inaaj ba ta, juon wāween eo me enaaj itok im kōṃakūt kōjro bwe kōjro en kōṃṃane juon men eo enana. Kar ṃokta ñe jej jab kōṃṃane innām jelukkuun inepata. Joñan ad inepata jeña kiki. Ak rainin kwōj ri-anemkwōj. Kōnke ejako an men in bar kaṃakoko eok. Amen. Reiwōj ñan armej ro turin ba kwe ri-anemkwōj. Hallelujah. Kōjeañ ar riiti juon jebta ilo Epesōs 3 ñan 14 eoon. Im ej kwaḷọk ijin ilo 3 ñan 16 eoon. Joḷọk bōd, 6 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ijin ke jej juon wōt ippān Kraist. Amen. Jej juon wōt ippān Kraist. Meḷeḷein bwe ñe kwō juon wōt ippān Kraist, innām kōjro ri-jeraaṃṃan. Ak ñe kōjro jab juon wōt ippān Kraist, innām men ko renana renaaj jino aer itok im kọkkure mour ko arro. Ejjeḷọk oktak ñe kōjro enaaj kwaḷọk juon ṃōñā eo ña ilo ijet im bōk kabar in me ak kalbubu in jāne, innām aolep men ko renaaj jok ioon im kōṃṃan bwe en ta, nana. Ak kwōḷak pād im juon wōt ippān Kraist, juon wōt men ej itok ñan pērro ej kalbubu eo an Anij, eo me tepil eban kōṃakūt eok jekdọọn ta. Amen. Eban kōṃakūt kōjro, eban kōṃṃane ta eo ej kōṃṃane. Eñin jerbal eo an tepil bwe en itok wōt im ṃoṇ im kọkkure kōjro im kōjepeḷḷọk. Ak toon wōt arro juon wōt ippān Kraist, innām ta eo enaaj waḷọk, aolep men renaaj eṃṃan, jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Kōjro enaaj jeraaṃṃan. Kōjro enaaj aenōṃṃan. Men otemjej kōjro ej aikuji, ej ba inaaj lewōj, eñin ej kalliṃur eo an. Bwe inaaj lewōj, inaaj kake ñan eok, inaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Men eo kein karuo, ear kāālōt kōj. Amen. Reiwōj ñan armej ro turin ba Anij ear kāālōt eok. Iuṃwin nōṃba 2, Anij ear kāālōt eok. Kajjitōk ñe jouj maroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk ñan John, Gospel John 15 jebta im 16 eoon. Kōrā in rikaki Pina, kwōmaroñ ke jouj im jipañ riit? Gospel John 15 jebta im 16 eoon. 15. Joḷọk bōd. 16 eoon. 15 jebta im 16 eoon. Koṃ ar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt koṃ im likūt koṃ bwe koṃwin ilen jebar elōñ leen, leen ko renaaj pād wōt, im jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ippān Jema ilo etaṃ, enaaj lewōj ñan koṃ. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej ri-kāālōt an Anij. Ej kwaḷọk ilo eoon in ej ba koṃ ar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt koṃ. Amen. Jouj im ba Anij ear kāālōt eō. Jelukkuun jeraaṃṃan kōnke Anij ear kāālōt eok ibwiljin ro jeiṃ im jatūṃ, ibwiljin aolepen baaṃle eo aṃ, ak ear handpick eok im ba kwe. Amen. Kwō juon rikaki rainin kōnke Anij ear kāālōt eok. Kwō juon tikōn rainin kōnke Anij ear kāālōt eok. Kwō juon ri-Kristian rainin kōnke Anij ear kāālōt eok. Rainin ejako arro kōṃṃani men ko renana. Rainin ejako arro ḷōmṇak ettoon, ejako arro kwaḷọk naan ko renana. Kōnke Anij ear kāālōt kōjro bwe kōjro en maroñ in itok ñan mour indeeo. Amen. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ej ba leen men eo koṃij kajjitōk kake. Ej joḷọk eo, leen ko renaaj pād wōt im jabdewōt men eo koṃij kajjitōk ippa, ak kajjitōk kake ippān Jema ilo eta, enaaj lewōj ñan koṃ. Amen. Meḷeḷein bwe men otemjej kōjro naaj kajjitōk ippān Anij im Anij enaaj letok ñan kōjro. Nōṃba 3, ear kāālōt kōj. Ear kāālōt kōj bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt ro nejin. Iuṃwin nōṃba 3, eṃōj wiaik kōj kōn bōtōktōkin. Amen. Eṃōj wiaik kōj kōn bōtōktōkin Kraist. Ke ear ettoto ioon debwāāl eo ear ba, "It is finished." Ededeḷọk. Eṃōj an Anij paid off aolepen ṃuri ko me kōjro ar ṃuri kake ilo laḷ in. Jerọwiwi ko arro, Anij ear letok nejin bwe en mej ioon debwāāl. Bwe en mej kōn bōd ko aṃ im bōd ko aō. Amen. 1 Korint 6 jebta, 19 ñan 20 eoon. Ta koṃij jab jeḷā bwe ānbwinniṃ ej tempel an Jetōb Kwōjarjar eo ej jokwe ilo koṃ im Anij ear lewōj ñan koṃ? Ejjab ami make koṃ, ak an Anij. Eṃōj wiaik koṃ ke juon wōṇāān, innām koṃwin kōjerbale ānbwinnimi ñan kaiboojoj Anij. Amen. Ejjab aṃ im aō ānbwinnirro. Ak ej an wōn? Ej an Anij, eṃōj wiaik kōjro kōn bōtōktōkin Kraist. Amen. Ejjab arro ānbwinnirro. Im kōjro en kōjerbale ñan ta? Ñan aiboojoj an Anij. Amen. Ejjab aṃ im aō ānbwinnirro āinwōt aō kar ba. Ilo Epesōs, ejja bok in wōt. Epesōs 1 jebta, 7 ñan 15 eoon. Juon iaan ṃōttan kein ej kwaḷọk ej ba jej anemkwōj. Jej ri anemkwōj. Amen. Kōjro ri anemkwōj. Jon 8 jebta im 32 eoon. Gospel John, 8 jebta im 32 eoon, ej jouj im wōnṃaanḷọk im riiti. Koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj kaanemkwōj koṃ. Raar uwaak, kōmij bwijin Ebream, im kōmij jañin ri kōṃakoko an jabdewōt armej. Innām ta meḷeḷein aṃ ba āindein, naaj kaanemkwōj koṃ? Jisōs ear ba ñan er, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Aolep ro rej jerọwiwi rej ri kōṃakoko an jerọwiwi. Amen. Ejako arro ri kōṃakoko ñan jerọwiwi. Amen. Eṃōj an Anij kaanemkwōj kōjro. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti ej ba koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj kaanemkwōj koṃ. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo rainin Bwe ej juon ri-anemkwōj. Hallelujah. Wōn eo ej kaanemkwōj kōjro? Jisōs. Ṃool eo ej Jisōs. Ear kwaḷọk naan in bwe ña ij iaḷ im ṃool im mour. Ilo bar juon wāween, ñe ṃool eo ejako ilo mour eo aṃ, innām kwōjaje ṃool eo. Amen. Ñe Kraist ejako ilo mour eo aṃ, innām kwōjaje Kraist. Amen. Ñe ejako Kraist ilo mour in pālele eo aṃ, innām kwōjaje Kraist, koṃro jaje Kraist. Ñe ejako Kraist ilo family eo aṃ, innām family eo aṃ ejaje Kraist. Ak jej jeraaṃṃan kōnke eṃōj ad tutu ilo bōtōktōkin Kraist, im eṃōj ad jeḷā ṃool eo Anij ear letok ñan kōjro. Im rainin kōjro ej ri-anemkwōj kōnke kōjro jeḷā ṃool eo. Amen. Nōṃba 2 ej ba jen tōmak bōtōktōk eo. Hallelujah. Jen tōmak bōtōktōk eo. Ewōr jet ej tōmak kōn bōtōktōk eo. Enaaj jeorḷọk aolep bōd ko arro. Leta A ej ba kōnke ewōr anemkwōj ilo bōtōktōk eo, ewōr ṃool. Amen. Ewōr ṃool ilo bōtōktōk eo, ewōr jeraaṃṃan ilo bōtōktōk eo, ewōr aenōṃṃan ilo bōtōktōk eo, ewōr lañlōñ ilo bōtōktōk eo. Elōñ baaṃle rainin rej pukot aenōṃṃan eo. Elōñ baaṃle rej pukot ṃōṇōṇō eo. Rej kajjioñ in joḷọk eḷap jāān bwe ren itōn kappok ṃōṇōṇō ilo ijoko jet. Rej kajjioñ in kālọk ñan jabōn laḷ in bwe ren itōn kappok ṃōṇōṇō. Ak without Jesus, ro jeiū im jatū. Ñe ejako Jisōs ilo mour ko arro, ñe ejako Jisōs, Jisōs eo ej tōl kōjro, innām kōjro ban lo ṃōṇōṇō im aenōṃṃan ilo mour ko ad. Amen. Ñe ejako Jisōs. Hallelujah. Nōṃba 3, jen lañlōñ im ṃōṇōṇō. Amen. Etke jej aṃ lañlōñ im ṃōṇōṇō? Kōnke kwe im ña kōjro ej ri-anemkwōj. Amen. Eṃōj wiaik kōjro kōn bōtōktōkin Kraist. Reiwōj ñan armej eo iturūṃ im ba eṃōj wiaik eok. Hallelujah. Eṃōj wiaik kwe im ña. Anij ear lo kōjro jān ettoḷọk. Ilo taujin taujin iiō ko remootḷọk Irooj ear letok Nejin Jisōs Kraist. Kōnke ear lo eok, im ear lo eō. Ear lo arro etal ilo juon iaḷ eo emarok. Ear lo arro kōṃṃani jet men ko me rekar kajjeje ilo mour ko arro. Ear lo arro aikuj jān raan ñan raan. Im ta eo ear kōṃṃane, ear letok Nejin Jisōs Kraist bwe en itok in itōn kōṃṃan iaḷ in mour indeeo ñan kōjro. Iaḷ in jeraaṃṃan, iaḷ in aenōṃṃan, iaḷ in ṃōṇōṇō. Amen. Ejjeḷọk bar juon eo emaroñ in itōn bōktok aolep men kein kōjro ej aikuji. Jisōs wōt. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Kwe im ña ri-anemkwōj rainin. Galetia 5 jebta im 1 eoon. Jouj im wōnṃaanḷọk im riiti. Galetia 5:1. Eñin ej bok eo enaaj bōktok jeṃḷọkin katak in ilo rainin. Kōj ri-anemkwōj, eṃōj an Kraist kaanemkwōj kōj. Innām koṃij jutak pen āinwōt ri-anemkwōj im jab bar oktak ñan ri-kōṃakoko. Hallelujah. Āinwōt aō kar ba, kwō jab bar ri-kōṃakoko. Ejako aṃ, ewōr juon naan rej kōjerbale ba, kuli. Kwō jab bar kuli ñan jerọwiwi. Amen. Amen. Ejako arro kuli ñan tepiḷ. Ejako arro kuli ñan jerọwiwi. Ejako arro kuli ñan marok. Ejako rainin kōjro ej ri-anemkwōj. Kwōjeḷā ewōr ro rej pād ijoko rej pād ie kōn aikuj in ilo būruerro. Rej kajjitōk ippārro im rej kajjitōk im ba etke enañin eṃṃan an baaṃle en pād. Etke enañin eṃṃan an likao en pād. Etke eṃṃan an kōrā en pād. En jab baj eṃṃan ia ke Kraist ej mour ilo kwe? Amen. Rej kajjitōk kōnke rej jab jeḷā. Ewi wāween bwe ren roñ? Kwe im ña kōjro ej aikuj kwaḷọk ñan er. Kwe im ña kōjro ej aikuj kea kōn er. Amen. Share ta eo Anij ej kōṃṃane ñan kōjro. Āliktata, ij kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in. Ilo an kar Anij kāālōt baaṃle in, ilo aolepen jikin kōmro ar pād ie, armej rej make ba ba, kwōlukkuun eṃṃool, im ña ij make ba, koṃṃool kōn ta? Ta eo iar kōṃṃane ñan eok? Rej kwaḷọk naan in ba koṃṃool kōn aṃ kar lukkuun kea kōn baaṃle in. Tepil eḷak lukwōj kōjro, ejjab lukwōj kōjro bajjek, ej lukkuun lukwōj eok. Ak jerbal eo arro, kwaḷọk wōt. Kwaḷọk waanjoñak ñan armej ro. Amen. Aenōṃṃan eo kōjro jab maroñ in kōmeḷeḷeiki. Anemkwōj eo me kōjro jab maroñ in kōmeḷeḷeiki. Ṃōṇōṇō eo kōjro jab maroñ in kōmeḷeḷeiki. Eo Anij ear lewōj ñan eok im ñan eō. Jouj jutak ippān doon. Hallelujah, Jesus, koṃṃool. Kwōj ke juon ri-anemkwōj rainin, innām kwaḷọk ñan ro turuṃ. Kōjro en jab ḷōmṇak kōn kōjro make. Kōjro en jab ḷōmṇak kōn kōj make. Elōñ rej aikuji ta eo ej pād ippaṃ. Ña iban meḷọkḷọk ettōṇak in an rikaki in jemed. Ke ear share ilo elōñ iiō ko rej mootḷọk. Ear kiki im lo an armej ri-Ṃajeḷ wanlōñḷọk ilo juon toḷ. Im jabōn toḷ in armej rej wōtlọk. Im ej ba ej kajjioñ in buuḷ lōñḷọk bwe en itōn lọmọọren armej ro. Bwe ren jab iuun doon lōñḷọk. Bwe jeṃḷọkin toḷ in ilo aer wōtlọk ewōr juon kijeek. Ewi wāween bwe armej rein ren jab iuun doon lōñḷọk? Wōn eo enaaj jipañ er bwe ren wanlaḷtak? Wōn eo enaaj kwaḷọk ñan er kōn ṃool in im ba ṃō ewōr juon wōtlọk ijeṇe ṃaan ñe eban kwe im ña? Aet jej anemkwōj, aet jej ṃōṇōṇō. Ak eḷapḷọk an Jisōs enaaj ṃōṇōṇō ippārro ñe kōjro naaj kōṃṃane jerbal eo arro. Kōṃṃane part eo arro ñan jerbal in. Ijeḷā ejjab kōṇaan eo aṃ in bwe ro jeiṃ im jatūṃ ren ilọk ñan hell. Ej bōk kōjro ro jeiṃ jatū. Jouj im wōnṃaanḷọk im tōl kōj. Jisōs koṃṃool. Hallelujah, Jesus. Ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt eo ej kōṇaan wōnṃaantak. Anij kōjerbal eō. Ñe kwe in ijin im kwōj aikuji Jisōs ilo mour eo aṃ. Ñe ewōr juon ej kōṇaan leḷọk būruon ñan Anij, kajjitōk ippaṃ, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ta in ña ij ba, ñe kwōj kōṇaan ukeḷọk, kwōj kōṇaan leḷọk būruoṃ ñan Jisōs, kwōj kōṇaan, kwōj aikuji aenōṃṃan in, kwōj aikuji anemkwōj in. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin ej kōṇaan leḷọk būruon ñan Jisōs? Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Āliktata, ewōr ke juon ilowaan ṃwiin ej kōṇaan leḷọk būruon ñan Jisōs? Ewōr ke juon, ña ij jab kōṇaan eḷḷāḷọk jān eok. Ewōr ke juon ej kōṇaan leḷọk būruon ñan Jisōs? Kwōn jab kapen būruōṃ bwe kwō jab jeḷā, kwō jab jeḷā ta ilju. Kwō jab jeḷā ta ilju enaaj bōktok ñan eok. Kwō jab jeḷā ta enaaj waḷọk ñe kwōnaaj step out ilo kōjām ṇe. Tepil ej itok bwe en kọkkure ṃōn im kōjepelḷọk baaṃle ko ad, kōjepelḷọk mour ko ad jān plan eo an Anij. Kwōjeḷā ewōr juon an Anij plan ñan eok. Ewōr juon an Anij plan ñan eok. Ak kwō kōṇaan bōke, bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ñe kwōj kōṇaan bōke, bōk aṃ peran. Ewōr ke juon, āliktata? Ewōr ke juon? Jisōs. Kristian ro, jar ijo kwōj pād ie, jar ijo kwōj pād ie. Eñin ej tariṇae eo kōjro ej tariṇae ippān tepil kake. Bwe tepil ej dāpij armej ro bwe ren jab wōnṃaantak. Ej kuṇaaṃ ñan jar, ej kuṇaaṃ ñan tariṇae. Kwō juon ri tariṇae ilo Kraist. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Jisōs. Ña ij kōttar eok, ña ij kōttar eok. Ij kōttar eok. Hallelujah, Jisōs. Ak ewōr jet ej aikuj jar. Ewōr jet ej aikuj jar. Kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie ñe kwōj aikuj jar. Ewōr jet ej aikuj jar. Kōjro jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn armej rein rej kotak peier. Ña ij jar, Irooj, jabdewōt men eo rej aikuji ilo būrueir. Anij, kwe wōt kwōj lo būruōm. Kwōj lo apañ ko kōmij apañ kaki. Kwōj lo aikuj ko kōmij aikuji. Im kōmij kajjitōk ippaṃ, Irooj, bwe kwōn jouj im kake ñan kōm. Kake ñan er, Irooj, ilo etan Jisōs. Leḷọk anemkwōj in. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā kōjerbal anemkwōj in kwōj door ilo būruōm, Irooj. Kōmin lo anemkwōj in ilo kōm, Anij. Kōmin jeḷā ilo ḷōmṇak ko am ilo būruōm ke kōm ri anemkwōj. Ijaje wōj armej rein kajjojo rej kotak peier, Irooj. Hallelujah. Ña ikōṇaan kōṃṃane juon jar in kaukeḷọk. Ñe kwe eo kwōj kōṇaan bōk Kraist ippān aṃ Ri Lọmọọr im kwōj joñan wōnṃaantak, jouj im anōk naan in jar kein. Jisōs, joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep jerọwiwi ko aō. Ña ij kōṇaan jerbal ñan eok. Jouj im kōjerbal eō. Jeir eta jān bok in mej im je ilo bok in mour. Ijaje wōj mour in aō ñan eok bwe kwōn kōjerbal eō. Karuwainene eok Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo būruō. Ij jar ilo etan Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Jouj lelōñḷọk peid ilo aō wōnṃaanḷọk im jar im kōjeṃḷọk iien in kōn jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn armej in raar kobatok. Kwōj kwaḷọk ilo naan ko aṃ, Anij, bwe kwōnaaj kōtḷọk kōjeraaṃṃan eo aṃ jān lañ im kautleplep ioon armej rein. Kiiō ij kajjitōk, Irooj, Bwe jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioon armej rein. Āinwōt juon karijeraṃ ej kajjitōk. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Jar im koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jouj im leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ lukkuun eṃṃool.